Hello guys, lamsogo. Norokno teisa haino hai tini ani vlog o. Aro chateng to. Tak taratari okhor tongo chwng. Train swlap glak se ulo khe. Chwng bor thangwi tong hwnmale Monu o thangwi tong. Monu tang khainani bagwi thang program tong program. Program bagwi thang tong. Ma kolomani thwina naio. Tabuk college jora ko se himwi ma thangano. O jaga o tini bazar o ko oro simi se Khasia o simi se bazar bar bwla hinkhe Telamura to bazar bar ya hinkhe gari rok aswk maya. Baba. Ma tungphla man thwina naio. Teri baat mein. Machine khorang mama ani yango background no. Hinkhe ang to vlog se khaijak liya. Chwng je thangma rok salni vlog to norok no nukliya he de ba. Hinkhe ang bo short video mang se khaijagwi tong sio Facebook ni bagwi hinkhe ba vlog hai khe khaijak liya YouTube ni bagwi hinkhe ba. Tabuk se waisa phano khaiwi sio ang, chwng tabuk hinkhe hotel o mai chanani bagwi hablaijak. Mononi ako thana ganani o je hotel o hablaijak chwng tabuk aro. Hingke tak saichung waisa mokol rok robon tongbai kha hinui koi ang khe. Ang hinkhe mwkhang mukhung sujaya naidi, sapungni mwkhang mukhung sujaya je nogo mwkhang suwi thangmani hima hai. Hingke mwkhang rok sujaya ta. Hingke se norok nai tongdi. Tabuk hingke chwng waisa no mairok chabai kha, akon paikha hingke chwng thangsinai ta. Je chini program ni jaga o thangsinai. Matam pusa chang kha sa. Sino. Oro kun mwsa wng da tong na. Ngo camera o khojak ya na, camera shoot na. Camera khojak ya. Ang phone jak sini kya? Ya. Nung naidi phiya ba direct khatung ang lagi kabai kha. Bola wa ta sari viral wng phuru direct. Nung singa nung channel. Ya ang ya. Ang da kok saba boss sao. To phan channel ko dini bole. Channel ani kok ani ya. Kari ba dai. Oh, sama kile kok kha. Sama kile sama. Ma dance khayo ni sama tana sana hanai gero saka kaje kiti da phai kine. Sama. Iko. Kya kida? Kya kida? Phai khe phai kuan kha ta. Ai, ang ta an bwsa logi phai rok ni se sai maya na baksa baksa borok ta khai da. Hamya song song tirong ni. Nung bori ba kai tu. Sam kom, sam kom. Singa sing. Tabuk hinkhe so ang nogo sokpai se, akono se thaichuk chanani bagwi thaichuk helemwi tongkha. Tai to ang je miya horo mai chama jagano ang je vlog khaimani aboni bagwi ang tai vlog khaijak liya. Hinkhe hopung sung to ai akani haikha. Hinkhe horo dego hinkhe no waismani arai tong hinkhe no watwi phai rimani bagwi program bo off wngwi thangkha. Chini mane program time bo painani wngkha hinkhe ba program bo paino thangkha hinkhe ba watwi phaikha hinkhe chwng hopung ma mwsaliya. Emne bo chwng 10ta ni hoite program chengjak ba hinkhe train station o phai aknai tong phaikha chwng, phai aknai waisa buino nogo phaikha ta. Hinkhe tarpore bazar o habwi akonwi nogo phaiwi nok pharwi nok huwi thuwi waisa buino 2ta o se bwchawi mai chawi akonwi se thaichuk chawi. Tabuk hinkhe norok boro nugwi tongkha waisa buino mela o nugwi tongkha Chakma Ghat mela o thangwi tongo chwng tabuk. Eko sogwi kha ta. Ta khe chwng a bridge ra himwi tongo. Borok aswk khe bangkha, aswk khe bangkha, sai phano lab kwrwi borok bangmani. Light rok bai bo waisa buino emne saya o, buini hai iPhone rok bai ya. Hwnkhe bai chini ba mobile camera o se kaham khe hamya wngwi thango, se nariya wngwi thango, light rok bo naidi ba bwtwi rok. Tai tamo khainani chini kwpal o atwi hai iPhone rok twina rok swijak kwrwi, chwng pai maya, okat kwrwi chini. Hinkhe aswk khe borok kwbangma naidi yang o ma borok bangso bangso sai phano lab kwrwi. Aswk khe borok bangkha ang to gurok liya. Ang kisa jaga thangkha, hwnkhe chwng khub khe o jaga tongbo khwna, 1 ghonta rok hai tongbo khwna. Yang waisa thangkha, yang waisa back wngkha, yang waisa thangkha, amo hai khe hwnkhe no kisa gurugwi tam manwi le paijaknai tongo. Aro o ang a dogano bwsa aswk borok kwbangmani jaga o bwsaui tei manwi rok nai tongya diya da. Tam manwi se paijaknai tong hai diba, joto se nogo tong khe kunu se kam nangya. Pai ba tang hainani hwnkhe abagwi emni o mela rogo hwnkhe manwi dam wngo. Hwnkhe ang abagwi pa paibuliya. Kisa gurugwi simi no nogo phai paikha. Ang aswk borok kwbango hwnkhe ang tongmaya do, bisima sao ani. Waismani yathai rok saui bisima rok sai phaibaio hwnkhe ang tongmaya nogo no phai paikha. Hwnkhe chwng auto bai thanglaimani bwla, kaka bai thanglaimani hwnkhe phai paikha ta chwng nogo. Tese abe ah jaga o je raja phaima rok chwng nukliya hwnkhe mwsalaimani bwrwi rok aborok chwng nukliya. Hwnkhe sabo sabo Chakmaghat mela o phaikha kisa comment khe sadi ani video naithok hai khe. Borok okora rok le kwrwi do aswk mela o. Tamo hwnkhe o sikla party kisa olpo boyes chwrai party tamsuk bangkha tamsuk bangkha saipa maya. Norok bo to nugwi tongkha hai diba okora khub khe koyek jon hai khe no nuknai do. Khali chwrai, mane chwrai bolte sikla. Sikla rokni dol mang, sikla rokni dol mang khe kisa kisa mane ani hai boyes rok bo tongo. Chini hai boyes o kaijaknai kwrwi diba, kaijak rok bo tongo, aswkno kwbangma nukha ang. Hwnkha khe sikla jat kaijakya khorokno bo aswk kheno nukha, bangsuk sedan chwla bai bwrwi bai. Mela wngkha khe boroni le aswk okhorwi phaiba saipa maya bwle, saboni nogo aswk sikla kwbang kwbang tong. Mela wngkha khe saimaya wngthang kubuino. Saboni aro aswk sikla tong, boroni okhor phai, kisa phano saimaya. Yang khe baji sogwi tongo, pura purino baji bo sokha kujut kheno. Pura hopung aino bui khe tongkha mela naikha, chwng khe hopung ai tongmaya, wngma ang kosto wngjago tongmaya, amtwi khai. Swaha. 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 Okrani dol rok le kwrwi, khali chwrai khwnai mamang. Naipha nai ta o jaga o kebo phano okra kwrwi aswk. Ai okra kwrwi, boroni bo aswk chwrai rok phaio. Amoni ta, nungo romoi ta. Egg roll আছে, egg roll. Egg roll. তুমি এগরোল হয় না, না? ধরো, মেলা যাচ্ছে না? Tabuk hinkhe chwng melani phai paikha Teliamura o sok paikha, egg roll painani bagwi hinwi nai tongmani kaka. Khe kwrwi pho dogano, hinkhe mela o thangwi tangwi pai tubuya hinwi hinano. Melani khe paiya phu borok hadwlwi gwnang phu. Aswk bui himmani hadwlwi rok kobonmani phu. Atwi hinwi paiya. Hinkhe tabuk khe chwng nogo phirogwi tongkha ta. Hinkhe so norok ani vlog paithak jora tei logi rwui nai tongmani bagwi belai kheno hambai. Hinkhe next vlog naisingwi tongdi ani. Hinkhe ang kisa time maya rokni bagwi phano mane edit khaimayani bagwi kisa lerwi thango do video rok rinani. Hinkhe norok hai phano naisingwi tongdi daktino rwnai ang next vlog. Hinkhe norok next vlog malai phinai. Bye bye.